The Secretary of State for Art and Culture, the SEAC, representative of the national competition, companions, representative from municipal administration, the program's institutional partners, representatives from the social community, and honored guests, figure from the culture and art sector. Good afternoon and welcome to the award ceremony for the winning artist of the national competition, Building Peace Through Public Art, held as part of the celebration of Timor-Leste official entry into ASEAN, and organized by Art, Culture and Education Support Section, part of Civil House of the Presidency of the Democratic Republic of Timor-Leste. Ami respeita ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, doutór José Ramos Horta, Exelénsia Membru do Governu, Exelénsia Sekretáriu Estadu Arte, Kultura no reprezentante husi SEAC, reprezentantes ASEAN no komunidade diplomata, membru júri konkursu nasionál, artista vensedores no respetivus akompañantes, reprezentante husi postu administrativu munisípius, parseiru institusionais ba programa, reprezentantes husi. Boa tarde no benvindu ba serimónia konkursu Konstrusaun da Pás através da Arte Públika. Serimónia entrega prémiu ba artista manán-na'in sira husi kompetisaun nasionál, harii dame liuhusi arte públika, nu'udar parte ida husi selebrasaun Timor-Leste nia entrada ofisiál ba ASEAN, no organiza husi Seksaun Arte Kultura no Apoiu Edukasaun, parte Kaza Sivíl, Prezidénsia Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Next, we will watch together the video presentation documentary of Building Peace Through the Public Art. Tuirmai, ita sei asiste hamutuk aprezentasaun vídeo. Ba kolaborasaun servisu sira ba estudante no mós joven sira ne'ebé maka iha talentu ne'ebé di'ak hodi halo dezeña ba iha pintura sira ne'ebé maka sira hala'o iha munisípiu Aileu. Ida-ne'e ami apresia tebes ba kolaborasaun servisu sira ne'ebé maka husi parte gabinete prezidente nian atu mai iha parte edukasaun hodi bele eleva estudante sira-nia matenek ne'ebé maka sira iha, hodi sira bele kontinua mellora di'ak liután iha sira-nia futuru, hodi nune'e sira bele aprende ba oinsá maka sira bele halo pintura ida ne'ebé di'ak, ho dezeñu ida ne'ebé di'ak, tuir matenek ne'ebé maka sira iha. Obra ne'ebé maka ita-nia artístika Aileuan pinta ou foti iha momentu ida-ne'e, ita haree iha kotuk katak símbolu nasaun Ázia nian, ne'ebé maka ita hatene katak Timor foin simu tama iha membru ASEAN, artista sira mós foti símbolu ida-ne'e, hodi pinta iha ita-nia parede ida-ne'e, inklui mós símbolu balun ne'ebé maka ligadu ho kultura munisípiu Aileu, no mós símbolu balun ligadu ho produtu lokál distinge iha munisípiu Aileu. Sei selesaun ba artista lokál sira ne'ebé mak hala'o pintura, entaun ha'u komunika ho artista lokál sira. Loloos ne'e estudante sira hotu, ha'u hodi inisiativa ami hili mós eskola Café, Eskola Sekundária Fernando Lasama, Eskola Katólika Santa Maria Ainaro, Eskola Tekbok, atu hola parte hotu iha pintura ida-ne'e. Entaun, iha momentu ne'e sira férias, sira Zamor, sira férias, entaun sira la hola parte laran, ne'e ha'u fó fiar ba kolega arte ida iha munisípiu Ainaro, arte ida no nia. Entaun nia hili nia ekipa ida, sira finaliza duni pintura ida ne'ebé mak agora daudaun iha ami kotuk. Husi munisípiu Ainaro, ami-nia grupu mak ami la naran grupu, maibé ami reprezenta Ainaro nafatin. I obra ne'ebé ami kria mak hanesan iha agora daudaun iha ami kotuk. I ami foti símbolu roman rumi, roman dame, i reprezenta ami-nia munisípiu Ainaro. I bandeira Timor-Leste no Ázia, i pombu mutin, semo lori domin no dame, unidade ba ema hotu iha rai doben Timor-Leste. Primeiru, ita iha artista lokál ne'ebé tuir formasaun iha atividade ne'ebé sira iha. No agora ita bele akompaña haree, ita iha Prezidente da Repúblika. Arte ne'ebé maka ami halo ne'e, ya. Atu sira-nia kreatividade iha bele promove sira-nia kreatividade. Tanba ne'e maka kona-ba pintura dalam. Importante ba komunidade no ba ami mak kultura no mós iha identidade lokál ne'e rasik no dalam tama iha Ázia. Ne'e hanesan autoridade lokál, ita orgullu, ita orgullu ita iha ita-nia ema maka hanesan be iha skill para atu bele hanesan interesante tebes para ita bele saida. Hanesan be moru ne'e hanesan sira ho inisiativa rasik. Sira hakarak espresa sira-nia talentu ne'ebé iha, sira hodi bele pinta ka halo be arte iha fatin ne'ebé maka iha ne'e. I sira husu ami, katak iha parte ne'e ami bele halo pinta buat ruma iha ne'ebá. Jadi komunidade barak maka hanesan ba antusias tanba dezeñu ne'ebé maka sira amostra iha ne'e, hatudu iha ne'e, ne'e furak. Ya. Ya, obra ne'ebé maka ami kria durante hela, artista sira iha munisípiu Bobonaro, oinsá atu bele espresa sira-nia talentu liga hanesan ita Timor, oinsá ita-nia hanoin liga ba ita adere ba ASEAN. Retira ne'e kapás tebes tanba wainhira ita adere ba ASEAN, ita presiza promove pás no estabilidade, liuhusi kreativu sira ne'ebé mak kria programa ne'e para bele promove ita-nia. Ne'e ami partisipa hotu iha konfeksaun ne'ebé realiza ona. Ne'e ami halo obra kona-ba Timor tama, liuliu tama iha ASEAN nian. No iha obra ne'e ami tau iha tema Soru Timor ba RDTL atu katak ita haree ba dezenvolvimentu. Iha esperiénsia depois hatudu sira-nia talentu ne'e. Primeiru tanba bele fó imajen ba públiku katak joven sira ne'ebé mak iha talentu ne'e, sira bele espresa sira-nia hanoin liuhusi dezenvolvimentu no kontribui mós ba Formasaun joven lori-lori joven. Entaun, oportunidade viva ida-ne'e, ne'ebé ba husi Prezidente da Repúblika halo kompetisaun ba joven sira-ne'e, ne'e faz sira pozitivu tebes, atu motiva sira, atu sira bele hadeer, sira bele dezenvolve talentu ne'ebé di'ak liután ba futuru. Prosesu selesaun ba artista lokál sira, wainhira ekipa Palásiu Prezidente Repúblika nian mai ne'e, halo komunikasaun ho Prezidente Autoridade. Iha momentu ne'ebá ita komunika kedas administradór postu fatin haat. Same, Alas, Santo Borrego, Turiscai, oinsá sira bele identifika ema na'in haat, ema ida husi postu ida, ema ida husi postu ida. Impaktu ba komunidade pozitivu tebes, liuliu ba alin joven na'in-haat ne'ebé maka realiza sira-nia obra ida-ne'e. Dala ruma satu rada hanoin katak dehan ema sira ne'ebé mak iha hanoin di'ak ba oinsá atu iha arte públika nian, hanoin dehan ema itu, afinál ema barak la halimar. Maibé nia impaktu pozitivu tebes ba iha komunidade, tanba sira bele haree mensajen husi figura ne'ebé maka alin sira pinta, liuliu ba dame nian, iha fatin sentru ida-ne'e. Grupu ida-ne'e, ita foti labarik sira reprezenta postu administrativu haat ne'ebé mak eziste iha Manufahi, ne'ebé husi Tuskay ida, Fatuberliu ida, depois husi Same ida, Alas ida. Entaun ita kombinasi entre postu haat ne'e, nia ema mak mai iha ne'e, para depois hatudu sira-nia talentu ba tema ne'ebé mak iha, adezaun ba Timor-Leste ba ASEAN. No mós espresa buat ne'ebé mak sira hatene, para katak Manufahi, maske loke uitoan, la'ós hanesan Dili, maibé bele mós kompete iha pintura sira. Liuhusi prosesu tomak ne'ebé ami simu hosi Gabinete Prezidensiál da RDTL nian. To'o ida-ne'e maka ata ne'e mosu mai, ha'u despaxa direta ba iha Diretór Servisu Munisipál Jestaun i Merkadu, hodi halo jestaun. To'o ida-ne'e maka prosesu tomak ne'e sira hosi Servisu Munisipál da Jestaun Merkadu, hodi hato'o ba média, liuhosi Facebook, liuhosi rádiu, hodi nune'e ita-nia artista sira iha munisípiu Covalima, sira rona, sira lee, sira haree, no mai rejista sira-nia naran, no mós liuhosi prosesu ne'ebé naruk. Mak ne'e, sira la'o prosesu hirak-ne'e liuhosi selesaun ida. Sira-nia atividade durante nia esperiénsia rasik, iha konsiénsia rasik, i hakarak rasik atu kompete. Grupu ida-ne'e, ami halo selesaun liuhosi média. Entaun, sira mai, ita-nia joven sira, sira mai ami diresaun, ita konsege rejista sira, i sira-nia esperiénsia, sira-nia kapasidade iha área arte nian. Depois, ita koloka ba grupu ida, ne'e sira bele kontinua ba ita ba arte iha. Ne'e, iha ne'e ami iha juventude ho talentu ba artista pintura nian. Em primeiro lugar, atu fó-hatene katak ami husi autoridade munisípiu Viqueque nian, ami orgullu tebes ho programa husi Exelénsia Prezidente da Repúblika, ne'ebé hala'o ona programa ida-ne'e ho tema ba pintura nian, adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN. Iha ne'e, oinsá atu bele hasa'e tan talentu, kreatividade husi ita-nia juventude sira, oinsá sira bele espresa sira-nia pintura sira-ne'e iha eventu ne'ebé hala'o husi ita-nia Exelénsia Prezidente da Repúblika. Ami na'in-hia ne'ebé mak agora daudaun halo hela obra relasiona ho Timor-Leste adere ba ASEAN. Ami kompostu husi ami na'in-tolu, na'in-tolu husi munisípiu Viqueque rasik. Ami na'in-tolu durante sai ideia, sai obra kona-ba relasiona ho tema ne'ebé mak Timor-Leste adere ba ASEAN ne'e. Ami la'ós dehan katak ida ka sai rasik ideia, maibé ami sempre koopera malu. Sempre fó hanoin ba malu, oinsá maka ita bele espresa ou ita-nia, hasa'e ita-nia ideia bele pasa fila fali ba ita-nia dezeñu, pintura ne'ebé maka iha. Artista lokál, liuliu ba pintór sira iha munisípiu Lautém, ita bele dehan joven ho talentu sira-ne'e barak tebes. Nune'e agradese ba Gabinete Prezidénsia da Repúblika ho atividade ida-ne'e, bele motiva liután ami-nia joven sira iha parte pintura ninian. Tema jerál ne'e ko'alia kona-ba pás, unidade, kolaborasaun. Nah, ida-ne'e mak halo interesante tebes no ami koko be hakarak hatudu liu sobre ida-ne'e. Katak, tanba situasaun reál ne'ebé mak ita sempre hasoru ita-nia rai-laran. Liuliu kona-ba joven sira-ne'e. Ita hasoru dala barak maioria ne'e hakarak de'it mak problema, problema, hakarak de'it mak konfrontu. Nah, ami-nia obra ida-ne'e, ami hakarak hatudu katak moris ne'e la'ós hotu ida-ne'e, moris ne'e la'ós de'it mak ita halo problema ne'e. Loloos iha buat ida valór sei boot liu para ita bele halo. No ita funsiona ita-nia an hodi halo. Prosesu ida-ne'e, ami haree duni, ami-nia artista sira ne'ebé iha kapasidade atu reprezenta governu munisipál nia laran, atu akumulativu husi artista. Buat foun ida mai ami, governu munisipál, maibé, além de ida-ne'e, iha mós kuandu prosesu ida-ne'e la'o, iha natureza nia kontribuisaun metade, ita difikulta iha prosesu dezeñu. Entaun, primeiru, apena katak liuhusi dezeñu, pintura sira-ne'e bele refleta ba iha ita-nia haree ba futuru nian katak ita-nia envolvimentu, partisipa direta iha parte asente. Kuandu liuhusi pintura sira-ne'e, bele hatudu ninia konseitu jerál ba iha komunidade sira katak ita mós hola parte ba iha ASEAN nia rasik. Ruma ne'ebé koordenadór ami halo ne'e reprezenta kona-ba ita-nia nasaun Timor tama ba iha ASEAN. I konseitu ne'ebé ami So this is the end of the presentation document of the building, piece to the public art. Now, with all respect, we invite His Excellency the President to deliver his remark. We need to thank you, everybody, for coming, because English is the official language of ASEAN. It is an ASEAN event. So I'm sorry, but I'm going to speak in English. But just by looking at their faces, they seem like they won't speak English, so no problem. That's part of our effort, the presidency, always with the government, in this case with the Ministériu, Sekretaria Estadu Arte Kultura, Ministériu Sekretaria Estadu Komunikasaun. We launched this initiative to be part of the reaching out to our communities, so that the ASEAN is not an abstract concept, because me, I do have a bit of experience understanding many of the international organizations, whether the UN, the European Union, many of these big, like African Union, and sometimes the people that matter, they are dissociated, disconnected, or the institutions are disconnected from the people. And this you see, like, if you have elections in the Europe, the European Parliament, how many people participate in those elections for the European Parliament? Very, very small percentage. And ASEAN says people center, and they leave no one. They understand, feel about the community. And one way to do it is through art. It's powerful tool. And as we say often, one picture better than 1,000 words. And through these creative expressions of ASEAN, we are able to reach thousands of people. I would say by now, in these last few months of government effort in terms of explaining, informing the community, a very high percentage of people, at least they heard of what ASEAN, they understand ASEAN, and people celebrated when we joined, really tremendous endorsed by this artist, by the youth, you can see, and tremendous adherence by the youth. But it doesn't end that. These efforts are continuing throughout many different activities in the universities, academic forum, TV shows, numerous in the last few months, so many endless conversation about ASEAN. Parabéns to, so these, I thank you again all from the diplomatic community right here, the embassies, and the United Nations, institutions like the European Union and others, our partners. I obrigadu ba Prezidente Munisípiu sira, ita-boot sira-nia partisipasaun ativu, ita sei kontinua halo ne'e ba oin para povu hatene duni, apoia, i tanba partisipasaun ASEAN ne'e mós hanesan be buat ida praktikál, ne'e, sentidu de que iha rezultadu konkretu, benefísiu ba povu nia moris. Ne'e la'ós hanesan Estadu, governu gasta osan de'it ba tama ASEAN, tama merkadu ida 700 milhões. I tanba ne'e mós maka investidór barak komesa mai. Buat barak komesa akontese. Ita haree obras balun, investimentu boot balun. Iha konfiansa. Tama ASEAN, foti, aumenta tan Timor nia, sira-nia konfiansa ba Timor-Leste. Tan ne'e, just obrigadu ba ita-boot sira. Parabéns ba artista sira. Obrigadu. Mas I congratulate the artists, although I don't think I was very well represented. Very well. Thank you, Mr. President. Please be seated. Your Excellencies and esteemed guests, next, prizes and certificate will be awarded. to the winning artists from four municipalities. Tuirmai ami sei entrega prémius no sertifikadus ba artista vensedores sira husi munisípiu haat. We announce the winner in fourth place from the municipality of Lautém. Ami konvida Alfiamito de Martins Freitas, Zelindo Fernandes, César Augusto Soares Lourdes, Renato Paulo de Oliveira, no Isaías Eduardo Lopes. Sertifikadu, no foto hamutuk ho manán sira, no mós sei akompaña mós Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Arte Kultura. So we announce the winner in third place from the municipality of Manufahi. Ami konvida Ricky de Jesus, Luis Gonzaga da Silva Fernandes, Rovaldo Francisco de Jesus Ximenes, no Angelino da Costa Ferreira. Konvida Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, no Sekretáriu Estadu Arte Kultura, atu fali. Now we announce the winner in second place from the municipality of Likisá. Ami konvida Romualdo dos Santos da Silva, Hizino Martins da Silva, David Souza Ramalho, no Jeremias Duarte Barros. Ami na'in-rua. konvida Exelénsia Prezidente da Repúblika no Sekretáriu Estadu Arte Kultura. Nomério Santos Correia. And also we invite